Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pueblo di Kòrsou, un felis meinta. Awe 11 di aprel 2015 den nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas, den boso outo, den boso anseno di trabou. Kaminda awe nos tin un programa interesante i ta e ultimo akontisimentunan di e siman aki rondó di entre otro e dos outonan, e dos outonan Great Wall ku a wòrdu rifá djaweps nuebe di aprel ultimo, pero tambe e lokual Nos a dun'el e título aki, Kòrsou su posishon geográfiko den e hemisferio wèst di mundu i nos retraso sosial ekonómiko kompará ku region. Pasobra region awor aki ta na Panamá kontrando otro, henter e hemisferio wèst, Amérika di Norte, Amérika Sentral, America di Sur. I nos ta bai papia poko riba lokual i di mes tambe e ekspreshon di esnan ku ta gobernando e pais aki. Lidernan politiko di e koalishon pero tambe e mandatarionan ku nan a buta pa representá e pais aki den e gobernashon ku pa mas ku 27 luna ta gobernando Kòrsou. Pero laga nos kuminsá ku un bia mas felisitá famia Tilma ku a gana e premio number un, e Volex C30, e outo blanku kuater porta full ekipá ku ya kaba ta den su proseso di wòrdu di keur i pa finalmente yega famia Tilman su su kas. Caminda sigur nan lo enjoy nan auto nobo. Y no a dura, den un par di ora nos tabata tin señora Tilman aki nan na sede di MFK djaweps ultimo caminda cu el a bin ricibi su yabi di su auto y tambe cuminsa atende tur e papeleonan p'e auto bay mesora riba su nomber. Pabien, pabien, pabien un bia mas aki Movemento Futuro Kòrsou ta demostrá un bia mas ku nos ta kumpli, bo ta kumpra bo lòt, bo ta duna bo kontribushon i finalmente entrega di outo ta tuma mes, mes, mesora. I den e kaso aki e number ganadó tabata ta 34, 35, esei ke men tambe ku esun ku tabata tin esaki na e brièchi Di dia nuebe di aprel el a bira un ganadó di mei miyon florin. Esei si nos a informashon, no Jeff? Americo nos a informashon ku Rietje a wòrdu ganá. En todo kaso si tin un ganadó eifonan pabien, enjoy e. Sèn no ta tur kos pero e por kita sierto Preokupashon i sierto strès ku bo por tini den kuadro di e famia ei su desaroyo. Dus famia Tilman, ganadó di e Volex E 30, pero shona nos tin un detaye chikitu. E ganadó di e di dos premio, e mini SUV M4 shinishi blou ei, Te ainda e no a ripará ku el a gana e outo nobo nobo aki. Ha? Imaginá bo no. Bo a kumpra un lòt, awe nos ta na djasabra 11 di aprel i te ainda bo no a ripará e bon notisia. Awe kabelnan tin bo vast. Shownan, 22 41 tabata ta premio di dos premio di Briachi Nashonal di dia nuebe di aprel 2015. E rlòt ta ranká, pero te ainda e ganadoi no a indentifiká su mes. I for di djaweps den oranan, for di ayera den oranan di mèrdia nos a kuminsá post pa purba na mak e persona ki konsiente, Shon, bai wak bo lòtnan, ba rank'é, ba kumpr'é, ba gan'é, pero bo no ta na altura ainda. Shonnan, tin un ganadó ifonan, 22 41, e lòt a wòrdu ranká, e persona no a skibi su nòmber ni tampoko su number di telefòn, esei a buta no, esaki a buta mi kòrda riba e gai plantain. E promé Hyundai Elantra ku Movementu Futuro Kòrsou a buta na promé di yanüari 2014 komo e promé premio, Plantain a ranka e lòt. E no a skibi su nòmber, e no a skibi tampoko su number di telefòn. Anto e dia el a hasié pa malu. E dia tabata ke pa nos busk'el rònt Kòrsou. Bon, esei tabata su komentario e dia ei. Mi no sa si e ganadó aki di e mini SUV Great Wall M4 a hasi meskos. En todo kaso e tin mas pasenshi ku Plantain si. Ah, pasobra for di djaweps, a Chris? For di djaweps ku bo a gana un outo ta hopi rosea bo tin pa bo keda sin bin, bin claim en todo kaso bo outo. Todo kaso pueblo di Kòrsou nos ta hasi un bia mas un yamado a traves di Radio Mas 99.7 FM. Shownan, puntra bo bisiña, puntra bo yu, puntra bo ruman, puntra bo kasá, Dushi, Ey papi, bo bai MFK bai kumpra lòt? Ey, bai wak bo numbernan. Shownan, 22 41 a wòrdu kumprá, e ganadó te ainda no a identifiká su mes. Ki bo tin ku hasi? Simplemente, djaluna awor te ku djabièrnè nos ta abrí di ocho ora i meinta te sinku ora di atardi tur dia, un di e poko sedenan ku ta abrí no opstante ku nos ta den oposishon òf nos ta den gobernashon, MFK, sinku aña largu di djaluna asta tin ora pa djasabra habrí tur dia. Di djaluna pa djabièrnè di ocho or di meinta te sinku or di atardi. Shownan, tin un ganadó, nos mester di drenta den kontakto ku bo. Aparentemente bo no a tuma nota ainda ku bo a kumpra e lòt ganadó. Anto nos tin informashon tambe ku el a kumpra e lòt ganadó e dia di e sorteo. Nuebe di aprel 2015 bo tabata taki denan den nos sedenan na Saliña. Bon, shownan, awe nos tin netwerknan internashonal di prensa kompletamente kolapsá ku e situashon di momento. Kiko ta? Enkuentro di e hefenan di estado ayanan na Panamá n'e séptimo Cumbre de las Américas. Anto por ta ta bon pa tur hende komprondé na promé lugá ken ta miembro di OAS, ken ta miembro di OEA, Estadonan Amerikano, anto su miembresia, 35 pais. Mi ta nombra nan segun e volgorde alfabétiko. Antigua i Barbuda, ku ta un isla di 84 mil habitante, mas chikitu ku Kòrsou. Argentina, ku un poblashon di 43 mion habitante. Bahamas, ku 367 mil habitante. Barbados. Nos amigu Promé Minister Freundel Stuart ku 287 mil habitante. Belize, 360 mil habitante. Bolivia, 11.4 mion habitante. Brasil, 204 mion habitante. Canada, tambe ta miembro di OAS, 18 mion habitante. Chile, 18 mion habitante. Colombia, presidente Juan Manuel Santos, ayanan na Panamá, representando un poblashon di 48 mion habitante. Costa Rica, 4.7 mion habitante. Cuba, presidente Raúl Castro Ruz, ku un total di 11.2 mion habitante. I aki mi ke para ketu un ratu. E séptimo Cumbre de las Américas i promé bia Cuba t'ei presente. Cuba no tabata welcome na Cumbre de las Américas den último dékada. Dikon un blokeo total di un di e miembronan mas grandi den e órgano máksimo di hemisferio west di mundu aki. Merka. Merka a blòk semper i a buta ku Cuba nunka no a asistí na Cumbre de las Américas. Djis aki mi ta bin back na e tema di Cuba i lokual ta dominando awor aki na Panamá den e kumbre aki. Dominica, nos amigu Promé Minister Roosevelt Skerrit, ku a kaba di gana elekshon bariendo ayanan na Dominica, 15 asiento dje 21 asientonan ku tin. Ku un total di un poblashon di 71 mil habitante. Miembro, full miembro di Estados Americanos, OEA. Ecuador, 16.2 mion habitante. El Salvador, 6.4 mion habitante. Merka, 320 mion habitante. Granada, 103 mil habitante. Guatemala, 15.8 mion habitante. Guyana, 747 mil habitante. Haiti, nos amigu presidente Michel Martelly i na henter poblashon haitiano tambe ku ta siguiendo nos a traves di e kanal Mas Skuchá na Kòrsou, Radio Mas, awe mainta, bonjour. Comment ça va? Ça va bien? Très bien? 10.7 mion habitante. I tambe t'ei presente ayanan na Panamá. Honduras, un poblashon di 8.7 mion habitante. Jamaica, e promé minister Portia Simpson, ku ayera, nos por a weta, kon el a akapará hopi atenshon di parti di mundu kompleto. Ora Barack Obama kuné, par di portrèt basta, basta amikal entre nan dos. Jamaica, 2.7 mion habitante. México, Enrique Peña Nieto, presidente di México, 121 mion habitante. Nicaragua, presidente Daniel Ortega, ku un poblashon di 6.1 mion habitante. Panamá, e presidente nobo Juan Carlos Varela, ku 3.9 mion habitante i komo host di evento aki, Cumbre de las Américas, number 7, ku ta tumando lugá na Panamá. Paraguai, 7 mion habitante. Perú, e presidente Ollanta Humala, ku 31 mion habitante. Repúblika Dominikana, presidente Danilo Medina Sánchez, ku 9.9 mion habitante. San Cristóbal i Nieves, ku ta St. Vincent and Grenadines, ku 109 mil habitante. St. Lucia, ku 185 mil habitante. Surinam, 550 mil habitante. Trinidad i Tobago, ku ta nos amiga promé minister Kamla Persad-Bissessar, ku un total di 1.3 mion habitante. Uruguay, ku 3.4 mion habitante. Venezuela, presidente Nicolás Maduro, 30 miyon habitante, nos a yega e ora na e total di 35 paisnan ku ta miembro. Awor, kiko Kòrsou ta na e Asamblea General aki di Estadonan Amerikano? Nos ta un opservador. Anto dor ku nos ta un opservador, nos ta tambe buta ku Reino Hulandes, ku Hulanda no tin nada te maken ku Estados Americanos, pasobra e no ta forma parti de las Americas, mesun kos ku nos no ta forma parti di Union Europeo, nos no ta forma parti, nos tin un laso ku Union Europeo, pero nos no ta miembro di Union Europeo. Anto nos kolega Amerigo Dodey poko dia splik'el e bon. Den e kuadro di sankshonnan, ora tin daño material, Ku otro palabra, daño di sèn na un pais na momento ku un sankshon impaktá bo ekonomia, tin un fondo na Europa kaminda e damnifikadonan por apelá. Anto nan ta apelá, a nan ta haña for di e fondo aki, nan ta haña un renumerashon Na sèn, retorná bèk p'e daño ku nan a haña dor di un sankshon. Un ehèmpel, segun mi Amerigo kie tabata ta e burnan na Hulanda ku tabata ta eksportá fruta i bèrdura pa Rusia, anto dor di e sankshonnan kontra Rusia, Rusia a tuma un medida bèk kontra Europa, kaminda el a disidí ku e ta tuma fruta i bèrdura solamente for di su paisnan amigu. Anto ke el a kuminsá hasi? Kuminsá tuma fruta i bèrdura for di Sur Amerika, for di Peru, for di Colombia, for di Ecuador. Oké, bo bo no ke hasi negoshi ku mi? Perfèkt! Bo ke sankshoná mi? Korekto! Diripiente bo ta tin henter un grupo di granheronan na Hulanda, boeren na Hulanda, ku tabata ta bati na porta di gobièrnu hulandes, Hallo, bo ta bezig ta dal mi un gòlpi no, kaminda mi ta bai plat i tur hende ku ta traha den sektor aki ta bai kas. Nan a hasi apelashon n'e fondo ku Union Europeo tin pa ora tin Daño, daño material. A Tin shen miyon euro den e fondo aki. Kòrsou, si nos tin un sankshon i nos ta krea daño na nos mes ekonomia pasobra e sankshon ta impaktá nos, nos no por apelá na e fondo aki di Union Europeo. Pasobra nan ta bisa nos, ey, jullie zijn geen lid. Ok. Hulanda no ta miembro di OAS, OEA, Estados Americanos, pasobra Hulanda ta forma parti di Americas. No! Ta Aruba, ta Kòrsou, ta Sint Maarten, ta e paisnan outónomo awe ku ta buta ku nos ta forma parti di OAS, anto nos tin un claim pa nos bisa, ey, Nos ke ta observador. Anto nan ta duna nos e observer status tambe pasobra nos ta den e área di Las Americas. Awor, kiko a pasa na Kòrsou? Ivar Asjes ta ku fakansi na Merka. El a manda un karta pa parlamento, el a bai ku fakansi. Pero el a lubidá ku tin OAS tin e cumbre, e septimo cumbre de las Americas. Awor mi ta puntra mi mes, no? Si tin dos cos importante, anto volg mi un rato, Amerigo. Ha? Chris, pueblo di Corsou cu ta scuchando. Tin dos cumbre riba e plataforma regional y di mundu cu bo no por faya di bay. Unu ta OAS, ma kabi menshoná kada un pais ante totalidat di miyones di habitante ku e hefenan di estado ta representá na e kumbre awe na Panamá, anto Asamblea General di Nashonnan Uní tur sèptèmber. Un promé minister skohé dor di su pueblo sa ku e no por faya di buk su vakansi den sèptèmber e di tres siman. No por! Paso tin Asamblea General di Nashonnan Uní. Anto kiko bo por hasi riba un plataforma asina aki? Masha hopi kos. Masha hopi kos. Pero ban bek p'e Cumbre de las Americas. Vice Prome Minister cu si no ta cu vakansi, e ta sintá na Placia Horacio Hoyer, el a laga sa oficialmente cu no, nos a dicidi cu Aruba ta bay representa nos. Wel shownan, mi tin un declaracion oficial di Prome Minister di Aruba na su pueblo Arubano. Tendele. Riba invitashon di Premier Mark Rutte, Prome Minister Mike Eman lo atendé Cumbre de las Americas komo opservador. Pa despues e enkabesá e e delegashon p'e Cumbre Marítimo i esun Komersial Ekonómiko. Prome Minister Mike Eman ta enkabesá un delegashon Arubiano. Skucha bon, Arubiano! No kurasoleño, no aru-kurasoleño, Arubiano! No aru-sanmartireño, kurasoleño, no, arubeño. Ku lo sali pa Panamá, ku den promé instante ta bai pa un mishon komersial, kual kumbre lo kuminsá djaluna awor. Un kumbre Masha interesante, sigur. Ke men, ku otro palabra, Mike Eman ta informá su pueblo Arubiano ku el a sali na nòmber di pueblo di Aruba pa un konferensha, un kumbre, ku inisialmente ta boil down djaluna awor den un kumbre ekonómiko. Etienne van der Horst di partido Pais ku ta e vice prome minister ku na e momentonan aki ta aktuando komo prome minister a laga sa ku Eman ta esun ku gobièrnu di Kòrsou a apuntá pa bai papia na nòmber di Kòrsou. Wèl shonnan e barbaridat aki Usando e preteksto ku tin kustumber di ku ora tin eventonan ta ruler òf ta disidí ken ta bai, anto usando e preteksto aki p'e kumbre ta un farsa, ta un mentira, no ta bèrdat. Tin un kustumber na momento di toma de posesion di presidentenan den region aki ku nos ta ruler. Anto asta esei no ta un regla di oro. Etienne van der Horst ta gaña un komunidat ku tin kustumber ku ora tin kumbrenan nos ta ekskluí nos mes, anto nos ta laga un di esnan ku ta forma parti di e reino bai partisipá. No ta bèrdat. Apsolutamente ku no. Anto pueblo bo tin ku komprendé no ku e por ta bèrdat tampoko. Ki mishi den un kumbre kaminda bo tin ku atendé temanan di importansha pa bo pais? Abo ta pretendé awor ku Prome Minister di Aruba ta bai hasiel na nòmber di Kòrsou? It's not gonna happen! E tempu ku bo tin pa bo atendé den un kumbre kaminda tin 35 hefe di estado i tantu mas ku ta bini komo opservador, Bo ta pretendé awor ku bo tin sufisiente tempu den un reunion ku bo homólogo pa abo papia bo temanan i demas papia over di e tres otro paisnan su temanan? No ta bèrdat. E no ta eksistí i e no ta funshoná tampoko. Ta p'esei e máksimo outoridat, e dirigente prinsipal di Kòrsou mester ta semper na e tipo di plataformanan aki. Shonnan, Mark Rutte, no, Prome Minister di Hulanda, e tei na Panama pa un motibu. Un kompania grandi hulandes ku yama Boskalis, ku ta un di e baggerbedrijvennan di Hulanda, ta bai firma un kontrakt. Anto e tei nanan pa e show moment. En tei nanan pa papia over di Kòrsou, en tei nanan pa papia over di Aruba, en tei nanan pa papia over di Boneiru, Saba ku Statia. I e no ta enanan sigur pa papia over di Sint Maarten. E ta enanan pa su interes di su kompanianan multinashonal ku tin di Hulanda, presente na Panama pa firma un kontrakt. Bagermentu! Anto nos ta kere ku e hulandes ku ta bula bai te Panama, ku por sierto, na mi bisa bo un kos, Mark Rutte no a sali bai ningun, pero ningun di e toma di poseshonnan den e ultimo kuater añanan, ni tampoko no a tuma e molèster pa asistí na ningun di e foronan regional pa ningun motibu ku Hulanda no a haña esaki importante. Awoki e ta na Panamá paso un di su multinashonalnan hulandes, Boskalis, ta bai firma un kontrakt grandi. Anto e teinanan pa e motibu ei. Verder, no. Anto e la invitá Aruba pa e bai mei. Asina ta para awe. Un komunikado ofisial di parti di Prome Minister di Aruba. Anto akinanan, esnan ku ta gobernando bo ta gaña bo ku no, nos a disidí na yanüari ku Eman ta bai representá nos. Anto nos ta bon representá dor di e Prome Minister di Aruba. Mentira. E kos ta sigui bai i Prome Minister di Aruba no ta papia nada otro over di e intentonan ku e tin pa bai buta Aruba riba e mapa. That's it. And I rest my case, shonnan. Un tin nada mas di papia si ku ni si ku e lokual tabata e desishon di e gobièrnu di Kòrsou i manera hopi otro desishonnan ku nan ta tuma, ku nan a tuma un desishon kompletamente deskabeyá. E minister ku tin e título di promé minister ta ku vakansi na Merka, ante esun ku ta na Kòrsou ku ta e vise promé minister ta sintá na Plasia Horacio Hoyer ante no sa ke trein a dale te ke trein a bolbe bin bolbe dale. Bo ta kontestá algu ku no ta make sense manera esun ku bo a manda Eyman bai representá bo. Eyman a kabi komuniká ofisialmente awe, e ta den tur periódiko rubiano. El a bai pa asistí e kumbre komersial, ekonómiko, ku un delegashon arubiano. E ta bai pa representá su pais, anto lógiko, ami lo hasi meskos. Meskos. Ora un ora un prome minister, no, ta skohé dor di su pueblo, e ta buta agenda di su pueblo na prome lugá. Mi no sa ku Eyman a bai hasi esei pasobra e tin otro un problema. E tin un refineria ku a klap sera ku mas di 4000 hende sin trabou. Mi no sa si e sa. Pero esei ta asuntu di Aruba, su pueblo, ku nan mandatarionan ku nan ta skohe. Akinan na Kòrsou ta un barbaridat tende ku nan a manda Eyman bai representá e lokual ta temanan di importansha ku Kòrsou tin ku atendé. Na mi duna bo un ehèmpel chikitu kiko por sosodé den e tipo di reunionnan aki. Anto, na mi splika bo ku asta ora tin toma di posishon ku ta ora un presidente òf un prome minister ta wòrdu instalá den region aki, asta n'e momente ei e tipo di bilateralnan komersial aki ta tuma lugá. Shownan, bo ta kere tin un fiesta ku kuarenta hefe di estado, anto mi no ta buska un date ku un di nan ku mi tin un interes di papia ku nan? Bon. Ban. Kòrsou. Kua lo tabata ta e reunionnan ku nos lo tabata tin ku atendé ku nos homólogo na Panamá n'e momentonan aki? Unu. Nicolas Maduro. No p'e diskushon ku enti firma ku metement di Merka ku tur esei, e ta bira un topiko outomátiko ku bo ta papia kuné. No, no, no. Mi ta papiando di interes di Kòrsou. Venezuela. Presidente Nicolas Maduro, bo tine, e ta duna un ambiente pafó di su pais, ke men su pais en todo kaso representá na Panamá, bo ta pidi un bilateral ku Venezuela. Bon. Un otro kos ku mi a tende ku e gobièrnu laga sa ku nan ta preparando un tòp diplomátiko di Kòrsou pa bai Panamá. Shonnan, a mi splika bo un kos no. Si Sekretario General di Ministerio di Asuntunan General pidi un reunion ku presidente di Venezuela Nicolas Maduro, sorry, it's not going to happen. E por top'é den gan kumind'é. Mesun kos ku e por topa Barack Obama den gan, presidente di Merka, anto bis'é, A pleasure to meet you, President Barack Obama, pero e reunion ei, it's not going to happen. Un presidente di un pais den un cumbre na nivel presidencial di cabesnan di hefenan di estado, bo ta papia cu cabes di hefe di estado. Bo no ta papia cu hende. ku un rango abou di dje. It's not going to happen. Diplomasia no ta funshoná dje forma ei. E diplomátiko òf e sekretario general lo por yega na e nivel di shèf de gabinèt di kalke gobièrnu, pero mas leu ku esei e no ta sosodé. Bo ta kere un presidente t'ei, bo ta bezig ta dunando un bòftá den su kara. Ke men, e promé minister di Kòrsou no a tuma e molèster pa bini seka, pa bin kontra mi na Panamá p'e sinta papia ku mi, algu ku ta di interes mutuo. Koe ta un bòftá. Ke men, e otro un èksküs ku mi a tende òf e otro un remedi pa e problema ku ya e gobièrnu aki a kousa, Gabinete Asjes di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, ku esun kòrte asiento di Partido par, e èksküs òf e remedi pa trata na remediá e krítikanan ku tin dor di nan a lubidá ku tin Cumbre de las Américas na Panamá di manda di manda, di bai i presentá pa atendé temanan di Kòrsou? Bo no por atendéle tampoko dor di laga ningun diplomátiko òf tòp ámtenar bai atendé nada pa bo. No, e no ta bai sosodé. I al kontrario, e ta un bòftá den kara di e pais ku bo ta pidiendo un bilateral. Enton sigur si ora bo pretendé ku bo ke papia ku un presidente di un pais, anto esun mes di e pais ku tin e titulo di prome minister, sea el a fia e titulo òf el a ñele di regalo òf el a kai ku parashut riba e stul, e hende ta ferwagt sikiera di sinta ku e prome minister. Anto e no ta ei. E ta ku vakansi. Anto e otro ta sintá na Plasia Horacio Hoyer en sa mes kiko ke men e nifikashon di Cumbre de las Americas. Un bèrgwensa. Anto, mi ke duna bosan un ehèmpel kuantu kos por sosodé ora bo ta na un kumbre. Pasobra bo ta probechá di atendé ku tur kos. Mi ta duna bo un ehèmpel kiko a pasa na New York den Asamblea General di Nashonnan Uní. Bo tin mi, Chris? Un ratu. Nos ta bai pa un entrevista. Skuch'el. Well, there's been a lot of talk about the state of the global economy and fear for where it may be headed. Joining me now with a unique perspective on the world economic stage is Curacao Prime Minister, His Excellence Gerrit Schotte. Mr. Prime Minister, your nation is uh, newly independent, so how are you handling this global economic crisis we're in? Well, we're improving by bringing new ideas uh, to the country, uh, out of the box thinking. And I think uh, we're not following the financial schemes. We are uh, really looking at the real, uh, the reality of the island. The island is a tourism island that, uh, of course, attracts a lot of people from all over the world. what we have done great in the past is that we have diversified our markets. It's not only Europe tourism, not only the North American tourism, it's not only the Caribbean tourism because of our free zone and the South American, it's all combined. And what Curacao has done in the past uh, has put us today that uh, in between the September 11, when the North American market uh, uh went down and in the economic crisis, uh, Curacao uh, made the way because of this diversified tourism for us to be still today what we are. We have great tourism, but it's not only right. tourism. Curacao means business. We have the refinery, we have financial services, high, the high standard, uh, international standards are being applied. And of course, uh, what you have also is the dry dock. But there, there's a lot of debate. In fact, on the cover of the New Economist that came out today, uh, it says hunting the rich. I would su suspect that people, you know, you, you attract a certain amount of people who have a certain amount of wealth. Uh, do you think it's right for these world leaders to say we're going to solve our problems with high tax? Shonang, akinanan nos ta na New York, nos ta na Fox News, kaminda mi agenda atendiendo, mi ta kòrda nos tabata tin un sita ku Minister di Buitenlandse Zaken di Panama, paso Panama den su desaroyo na su pais ku ta bezig ta boom, tabata kera drenta den un deal pa kumpra tur e asfalt ku tin den nos asfaltmeer. Anto esaki na nòmber di nan presidente. Magina bo, na New York e tema ku nos a atendé ku Panama tabata tin un petishon di Panama su presidente pa wak kon nos por yega na un bon deal. pa e por haña suministro di asfalt pa tur nan trabounan ku tin ku tuma na Panama. Bon. Pero de paso ora mi tin mi agenda, mi bilateralnan ku homólogonan, ministernan, kansiyernan, presidentenan, promé ministernan, Bo ta probechá pa bo buk bo mes, no? Riba e plataforma mundial. Bo mes a tendele kon el a bisele. World Platform Economic Global Economy. Nos tabata riba Fox News. Tres minüt i mei. Bo sa kuantu sèn pa bo paga un minüt di spot na Fox? Jeff, bo sa kuantu? Ha? Segun mi, sigur e begroting di merkadeo ku CTB ta gasta, ta gasta durante seis luna ta bai den un tiru pa un minüt. Bon, ke men ta un plataforma pa bo hasi uso di dje na bienestar di bo komunidat. Pero e kos no a keda te einan n'e kumbre di Nashonnan Uní. Nos a bai mas leu. Ki nos a hasi? Nos a atendé ku otro temanan ku na un dado momento tambe tabata ta di importansia, anto riba un otro idioma. Nos a atendé ku, por ehèmpel, Fox News, esei tabata na ingles, pa e merkado norteamerikano, pero kiko nos a hasi? Nos a tira un pitch di promové Kòrsou. Pasobra e imágennan ku nan a usa den entrevista na telebishon tabata nos playanan, nos brùg, nos handelskade. Ke men ora bo a kere ku solamente bo promé minister tabata papiando di temanan, ya, ekonómiko, kiko tur tin na Kòrsou, turismo. No! Simultáneamente un ta ami ta den picture riba e pantaya di e merikano. No! Kòrsou su imágennan, su beach, Tur lokual ku na un dado momento tin di haber ku promoshon di bo pais. Anto kon nos hasi esei? Danki na simplemente tei presente na e kumbre di Asamblea General di Nashonnan Uní. Anto Cumbre de las Americas no ta otro. Nos por a weta ayera kon e presidente di e partido independista di Puerto Rico, ku no ta un miembro, sa ta kòrda? M'a nombra tur e nòmbernan awor. Kres bo a tende Puerto Rico? Mi no a menshoná Puerto Rico. Puerto Rico no ta un miembro. Puerto Rico ta ei komo opservadó. Pero bo por a weta e lider polítiko di e Partido Independista di Puerto Rico riba CNN Español papiando over di e kousa ku nan ta bai hinka un petishon den e kumbre pa nan papia over di e tema di Puerto Rico independiente for di Merka. Sí òf no? Shownan ta un plataforma no pa eshusnan di paisnan di e region aki buta kos riba mesa. Mi ta naba un otro ehèmpel kiko mas a sosodé na New York na aña 2011 ora Kòrsou tabata tei presente ku e máksimo outoridat di su pais gobernando su pais na interes di su pueblo. Skuch'é. Primer ministro, lo voy a llamar mejor primer ministro porque el apellido todavía Schotte. ¿De dónde proviene el, el apellido? Muy buenas noches, buenas noches. Xavier, y uh, un saludo también a toda tu audiencia hispana. ¿De dónde viene? De originalmente de Alemania. De Alemania, ok. Lo primero que tenemos es Schotte. Ya me lo estoy aprendiendo. Lo primero que, lo que queremos eh, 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 entender es, Curazao hace un año dejó de ser parte de una colonia eh, holandesa. Y hoy en día, ajá, y hoy en día es un estado-nación o es una nación autónoma. Es un país autónomo en el reino holandés que dejó de participar en las Antillas holandesas. Antes el país que había se llamaba las Antillas holandesas y eso el 10 de octubre dejó de existir y nace el país Curazao. Entonces el país Curazao tiene moneda autónoma. Eh, tiene una moneda compartida ahorita aún con San Martín y se llama el florín. ¿Y el florín? ¿Y lo piensan seguir usando o van a buscar su propia El florín está ahorita amarrado al dólar, eh, está al 1.75 al dólar, pero es una discusión que tenemos creo que uno o dos años para decidir qué vamos a hacer, si vamos a una moneda, una moneda propia eh, y si eso va a ser, obviamente es una forma de darle más patriotismo al país. ¿O han pensado también una dolarización de la economía de Curazao? No, eso por ahora no, no es una opción para nosotros. No es una opción. En el caso de la economía de Curazao. Shonan, inanan, nos ta na CNN Español. na nan main building na New York kaminda simultaneamente mi team, bo team, bo ambtenarnan, esunnan ku ta riba payroll kobrando sèn tur luna garantisá ta traha un agenda konforme e petishon di esun ku ta dirigí e pais. Anto nos no ta bai New York bai kana rònt den kaya. Mi ta bai wak e Big Apple City that never sleeps. No ta esei m'a bai hasi. M'a bai pa mi atendé temanan di importansha pa mi pais. Anto sinembargo, eenmaal mi tin nanan, mi di, Bo sa kiko? Ban pull some strings pa mi por bai Fox, pero tambe pa mi bai CNN. Anto wo, Bisa mi si mi ta robes. Fox ku CNN no? Nos a cover e dos netwerknan mas grandi di Merka. Fox ku CNN, nos a cover dos di e netwerknan mas grandi mediatiko. Kaminda mi tin garantia ku 320 miyon habitante di Merka, un gran porsentahe, si no ta un 30, 40%, a tende di nos. A wak nos. Nos a impacta. Anto na CNN Español bo sa cuanto rato nos a papia? Cinco minuut y mei. Anto si tin un cos cu nun dado momento abo tin cu realisa bo mes, kico ke men un Cumbre de las Americas? Kico ke men un Cumbre di Nacionnan Uní? Ta cu esun cu abo scoge Realmente abo a scoge cu tin un compromiso, no un cu haci promesa na bo, no no no, un cu tin un compromiso cu abo cu ta su pueblo, abo cu a vota p'e, abo cu a scohele, abo cu a confia den un plan cu e tin pa ehecuta. E hende ey cu abo a vota p'e nunca Pero nunca awor aki lo tabata ta cu vakantie en bes di ta na Panama. Nunca! Pasobra e tin un compromiso. Anto ora bo ta na tinu na cabes, anto mi sa cu abo ta na tinu ora bo ta scoge bo autoridad cu bo ke pa dirigi bo pais, Abo ku ta skohe, pasobra bo tin tinu den separá malu for di bon, nunka mas den historia di bo pais bo no tin mag di permití ku tin un sistema tòg pa bo eskoho wòrdu butá un banda. Pasobra bo sa ki bo ta haña bo? Ke kos ku ta pasando awor aki. Ku e lousy excuse di un ku ta para aifó ku abo no a skohe, ku ta bisa bo, No, nos a disidí na yanüari ku Eyman ta bai representá nos na Panamá den e Cumbre de las Américas. Shonnan, no ta bèrdat. Eyman ta bisa awe den korant na Rubiano ku el a wòrdu invitá dor di Mark Rutte, promé minister di Hulanda. Awor laga mi splika bosan e otro banda. Prome minister di Hulanda no, un ta inanan komo observador paso Hulanda ta observador. No, ta paso Kòrsou ta observador. Hulanda den e pakete di Reino Hulandes ta observador. Paso Aruba ta observador. Ta p'esei Hulanda ta inanan komo observador. Sint Maarten ta den e region. Sint Maarten ta observadó. Ta p'esei Hulanda ta forma parti den e Reino Hulandes, e tambe ta observadó. Anto e tin e status di observadó. Pero verder, ta un di nos tres tin ku invitá Rutte p'e bai Panamá ku nos. Paso ta nos ta den e region, not the other way around. Shonnan, nunka mas no, pero nunka mas no, mira pa bo no permití ku den e pais aki, Kòrsou, bo ta skohe hende, anto siguiente meinta fulano ekis de tal ta goberná bo. No por. No tin mag. Pasobra bo ta keda haña bo ku e tipo di situashonnan aki. Ashes, Ku vakansi, anto Van der Horst no ta komprendé ni e signifikado di kiko un kumbre kaminda hefenan di estado ta kontra otro. Koki ta buta bo rabia. Ora bo sa ki oportunidat tin pa bo bai i ta presente komo Kòrsou einanan. Shonnan, no duda no, ku un hòmber òf un muhé skohé dor di bo gobernando bo pais ke plan ku abo a kere den dje, bo a dun'é konfiansa, n'e momentonan aki na Panamá, lòrt un shòt di mei minüt pa Kòrsou por tabata riba e mapa internashonal di medionan di prensa, ku un eshu relevante, ku un eshu di importansha. Pasobra esei un lider berdadero. Sí, un lider berdadero. No un lider ku ta e kore stage den Fòrti pasobra el a hay un chèns di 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 bira prome minister. Pasobra ta esei Kòrsou ta n'e momentonan aki. Yende por kore stage den Fòrti ménos den e komunidat di fonan den komèrsio. Miles di mucha no por haña un kaminda di kore stage, pero den Fòrti sintá riba e stul di prome minister òf minister di kalke un di e portafolionan bo ta kore stage mas fásil. Ta e minister di seis luna, un ku a dura 20 luna, un ku a dura tres luna, un ku a bai den sinku luna. Tur tipo di kos nos konosé. Den asuntunan laboral i sosial nos a konosé esun, kon yama e atrobe ke afro grandi? E e Jose Josepa, no Osepa, Josepa. Sherwin, no? Despues di un par di luna nos a konosé Jean Marie. Despues di un par di luna awor nos konosé Larmonie. Shownan, asuntunan sosial i laboral ta kanando bon? Zeta no? Tremendo trabou nan ta hasiendo. Ta tres minister di tres diferente bon kuna a bin pa atendé ku e ministerio. Kos ta bayendo bon no? Asuntunan sosial ta bayendo bon no? Un tin abuso laboral den bo trabou no? Ha? Bo ta wòrdu abusá den bo trabou? No tòg? Tur kos ta kana konforme regla tòg? Bo tin un kaminda pa bo bai keha si tin algu ta bayendo robes? Sin ku nan ta kue represaria kontra bo i nan ta komprendé ku gewon bo ke drecha e environment i laga bo doño trabou kumpli ku regla di e pais? Pasobra esei ta e problema. Un tin un kaminda pa reklamá. Anto si bo bai reklamá, promé kos ku bo sa ta ku bo a wòrdu ontslagen su siguiente meinta. Anto e úniko kos ku bo kier hasi ta zòrg pa e doño trabou wòrdu alertá. Kónchale, ku bo tin ku kumpli ku regla di pais. That's it, esei so mi ke. Asuntunan sosial laboral. Esei ta djis pa kue un ehèmpel. Shownan, nos no permití lokual ta pasando den Kòrsou. Anto e kois di Cumbre de las Americas aki ta simplemente un ehèmpel kon mal representá bo ta wòrdu representá ora bo tin un hende ku ta sintá einanan ku bo no a skohe, anto e no sa di rekonosé tampoko e kosnan ku ta importante pa e pais aki. Mi ta bisa bo, den un kumbre manera esun ku ta tumando lugá na Panamá awor aki, mil i un kos por sosodé, pero bo mester ta ei presente. Bo mester sa ku Venezuela ta un di hendenan ku bo mester tin un bilateral organisá pa papia kuné. Bo mester sa ku bo mester tin un bilateral pa papia ku Colombia. Shonnan, Refineria su futuro ta mará no rondó di kiko PDVSA ke hasi. Anto si PDVSA no ke operá no e refineria aki mas, mihó e bisa nos esaki den aña 2015 ke bisa nos esaki desèmber 2018 nèt den porta ora promé di yanüari 2019 e kontrakt kaba. Ki ora bo ke sa? Trempan tòg? Anto riba bo mester tin un relashon serkano ku e pais Venezuela. Den e kaso ki PDVSA ta un no ta un kompania privá, ta un kompania di estado venezolano. Ke men bo mester tin un bilateral, bo mester usa tur tipo di plataforma ku tin kaminda bo por topa presidente Nicolas Maduro pa bo mantené relashon kayente, kaluroso. Bo mantené e na tur nivel. Portanan diplomátiko, pero na tur nivel, asta di Presidente pa Prome Minister, kanalnan kompletamente habrí. Otro pais ku nos mester a sinta papia kuné, sigur den un bilateral na Panamá, Colombia, Presidente Juan Manuel Santos. Na aña 2011 febrüari, Presidente Juan Manuel Santos dilanti su kansiyer, señora Holguin, a laga sa ku si tin ku supsidiá un flota merkantil pa biaha entre Sur Amerika, Sur Amerika, ku Norte di Karibe, Colombia lo ta dispuesto pa supsidiá en gran parte e proyekto aki. Shownan, Boso a sa kuantu produkto, zowel di norte di Karibe òf zowel di sur di Amerika, den e kaso aki Sur Amerika, ta end up na Europa anto despues ta rebotá bin bèk Karibe? Bo sa kuantu produkto di un Santo Domingo ta bai Europa bèk pa despues e yega Kòrsou? Pasobra no tin un ruta marítimo di konekshon entre sur di Karibe, Sur Amerika, i norte di Karibe. Presidente Santos a enfoká den un reunion ke tabata tin ku señor Minister Charles Cooper i tambe Minister Hakim, dilanti mi persona, dilanti su Minister van Buitenlandse Zaken, ku Colombia ta dispuesto. Esaki ta kosnan ku bo tin ku kue tene, anto zòrg ku nan ta desaroyá den algu. Pero no ora gobiernonan ta kambia kada aña. Pasobra niun no ta pick up e kos di un otro. Pero no ta normal tampoko ku un gobierno no ta dura mas ku un aña. No ta normal ku gobiernonan ta kambia kada seis luna. No ta normal ku kada bes bek tin otro un prome minister sintá riba bo stul. No ta normal. Ke men, ora nos tin ku duna pakiko nada no ta sosodé den e pais, pasobra e kosnan no normal ku ta sosodé den gobernashon tin ku para nan. As simple as that. Nos mester adoptá un demokrasia manera tur pais na mundu konosé. Ba gana elekshon, bo ta goberná. Punto. I e dianan aki nos usa ehèmpel. Federashon di kalke deporte, ora bo bai pa presidente di e federashon, ora bo gana, ta bo ta bira presidente di e federashon. Un ta eksistí ke pèrdedó siguiente dia ta presidente di e federashon? Sindikalismo tambe nos usa komo ehèmpel. Americo, bo bai, bo ta bai presidente pa bira presidente di APFO. Bo a gana. Kres un por bira presidente di APFO tòg? Unda ta eksistí? Bel e presidente di AFO, kalke sindikalista ku bo konosé amigu, puntra nan ku ora nan bai un elekshon nan gana, e pèrdedó ta bira esun ku ta bira direktiva siguiente meinta di e organisashon. No ta eksistí. No ta eksistí. Americo bo ta den Kamer van Koophandel. Ba bai pa presidente di Kamara di Komersio. Ba gana. Siguiente meinta ta e pèrdedó ta bira presidente di Kamara di Komersio? Nunka tòg? Ta kon awor no nos ta permití den e pais aki ku den gobernashon esun ku tin ku bepal no kiko e futuro di bo generashon ku abo a prokreá den e amor di bo famia mañan ta biba un Kòrsou mas malu ku esun ku abo konosé awe. Nos ta den deterioro. Den esei nos ta. Pakiko? Pasobra nos demokrasia, nos gobernashon ta frágil, instabil, inkonsistente. Un pueblo ta skohe, anto sobrá e sobránan ku a haña un aporte mínimo den e pais esunnan ku ta goberná meinta. Bon, Cumbre de las Américas. Awe m'a duna bo diferente ehèmpel kuantu added value tin no pa bo ta ei presente komo e máksimo outoridat di bo pais, e dirigente prinsipal di Kòrsou na kalke kumbre, anto sigur di importansha ku Cumbre de las Américas. Pa nos rònt af, Dos kos ku ta kogiendo un tópiko. Anto ta un peliger pa mi isla, pa mi pais. Cuba su relashon ku Merka ta reglando den rapid time. Promé ku bo sa, Cuba ta bai tin un relashon estupendo ku Merka. Bo san sa ki ta bai pasa? Norteamerikanonan ta bai kuminsá biaha Cuba Buelonan aéreo pa Cuba no lo tin un airline mericano cu no lo bula e destinacion Havana, cu tur e otro destinacionnan mas cu Cuba tin, cu ta turistico, cu ta desconoci, cu ta virgen, cu prome cu nos sa no, e titulo cu nos ke duna nos mes, e slogan cu nos ke duna nos mes, e perla scondi di Caribe, shonan, e titulo ei ta bay pa Havana, Cuba. Dikon? Paso realmente Havana, Cuba ta e perla skondí di Karibe. Shonnan, e impakto ekonómiko ku un kaida turístiko tin ta buta bo ku bo mester ta on top of things, shonnan. Bo mester ta ei presente pa bo midi ta kon lié e suseso ki ta bai tuma lugá, shonnan. Cuba, ora e habri su portanan, no, tur e 35 islanan den Karibe ta bai sinti e dip. I Kòrsou ta bai sinti el. Shonnan, esei ke men ku un dirigente prinsipal di bo pais skohé tin ku sinta pensa solushonnan. práktiko pa por kontené, anto asta por ta impulsá juist den momento mei ku por ta ta pinta negativo, un oportunidat positivo huntu ku Cuba. Bo sa kiko nos a pensa dia nos a bai Cuba na aña 2011? Krea un double destination ku Cuba. Nos a sinta papia ku minister di turismo di Cuba. Hey, what about mi turista europeo ku bini Kòrsou, mi bendele double destination. Bo ta bin Kòrsou ku KLM, shete dia, anto mi ta na bo shete dia via Inselair mi ta buta bo na Cuba, anto despues ora i bai kas, e ticket ku bo a kumpra ku KLM ta manda bo kas for di Havana, Cuba, despues di shete dia direct Spanje bek ku Iberia. Pero mesun kos mi ta hasi ku Iberia. Ora Iberia yega ku su turista na Havana, ku a bai Cuba, pero Cuba ta bende double destination Curaçao, bo ta bin ku Inselair Kòrsou, pero ora di bai bèk kas, e teka di Iberia, bo ta bai bèk Kòrs, bo ta bai bèk for di Kòrsou, bo ta bai bèk Hulanda ku KLM. Esei tabata un di e propuestanan ku nos a sinta kòmbersá ku e Outoridatnan kubano. Anto shon tabata tin apertura pasobra e kos tabata sona loko. E tabata sona apart. E dos islanan ku tur dos su promé lèternan ta CU den Karibe, Cuba ku Curaçao, ku si un dia Kòrsou bira independiente ta tras di Cuba nos stul den Asamblea General na Nashonnan Uní ta bai ta, i Kansiyer Bruno Rodriguez a kana bai mustra mi na unda nos tur lo ta komo Kòrsou si un dia nos bira independiente, tabata ta e pitch ku nos a tira pa nos por a kontené lokual por ta un impakto negativo turístiko, kreando un double destination ku Cuba. En bes di wak-e komo un kontrinkante, kasa kuné, kreando un double destination ku un win-win situation pa nos tur dos. Shownan, mentenan kreativo no t'esaki nan ta trese na momento ku problema ta butá riba mesa. Pero no duda nunka, no duda nunka, un pèrdedó, un rechasá dor di bo nunka lo por pensa di bin ku ningun kreatividat paso abo tabata sabi di elimin'ele for di e kontienda elektoral for di trempan komo un ku por sabi di hasi e trabou. Ta p'esei awe nos ta ousente n'e Cumbre de las Americas na Panamá, anto segun e gobernantenan na Kòrsou, nan a manda Eman pa representá e interes di Kòrsou i segun nan e lo sabi di hasiele tambe na nòmber di Kòrsou. It is not going to happen. Shownan, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas ku e programa Un mihó Kòrsou ta posibel, pero lamentabelmente definitivamente ta un solushon tin. Mester reformá nos demokrasia. Danki. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.